marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangulu padomuhon jolma doho debata. Hupuji hami gaormi. Jala hudok hami mauliate tuho alani saluhut nabi nahenmi. Patupahon hangoluan nami. Saidongani mahami marhite-hite asini roham. Asa hupikiri hami toktong nati naonmu dohot hamamatem. Asa huarsakon hami dosa nami. Jala asa tubuh di hami haporseaon nasitong. Jala asa maroha haholongon hami. Huhut maudok mauliate tuho. Asa olo hami mangihuton horo di hamatean. Ale Tuhan Yesus. Di ho mata ma puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria. Nauk tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai. Olat nion ro di saleleng-leleng na. Amin. Patik ni debata, ima patik parjolo sahatu patik 10. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam, ninna debatata, dan jadi marakup au bahenomu debatam. Patik paduahon. Dan jadi kanaonmu jala dan jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang. Dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon, manang sioluan, patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalanna, ay hona uhum na dosogot,
akana marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinaonomari maulahamu nasa siulaumu. Alai yang goari papituhoni. Ari paradianan ni Jahoba de Batamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe. Manang borum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposop boru-boru. Rodi pinahanmu. Rodi isi ni hutani halak pe namagebati hutam. Ai dinaonomari do di toppa de bata. Langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubain na di pasu-pasu de bata Jahoba. Ari paradianan nai jala di perbadiai. Patik palimahon. Iko pasangapomu donatorasmu. Asa martua ho jala leleng mangolu. Di tano na nilehon ni Jahoba de Batam diho. Patik paonopon. Unak ko mamunu. Patik papituhon. Unak ko mangalakuk. Patik pawaluhon. Unak ko manakko. Patik pasiahon. Unak ko ulo makatidakon hata nasotutu. Maralohod dong ajolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu. Manang naposona bawa. Manang naposona boru-boru. Manang lopuna, manang hodana. Manang dia pe ugasan ni donganmu. Behapa dok ni debata. Taringot tu patik na sapului. Odo. Audo Jahoba de Batam. Ninna de batata. Pargogo na suhatu dosan jala parrimas. Siluluhon dosan yamama tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon. Rodi sudut paupaton. Pinoparnya kana sogoroha diau. Alai asido rohakku dia kana meribu-ribu. Akana marholong ni roha diau. Naso mangalaosi patiki. Atong rak manidogogo mahita. Tu debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Susi,
Satta tuado panide bata martangiang mahita. Ale Tuhan de bata nabadia jalana bonar. Parasi jala partalup ni roha jalana basar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai sama sudi dosa nami. Dangadong nahu pangasahok kami dukon niya sini roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do nahu pangasahok kami tujolom. Dibahini pasun ang jala apuli mahami. Akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesan ni dosata. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata. Debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate alahi dada holani. Naung mula mangolu do jala di siamun ni debata do ibana mangot dihon hita. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Sonang rohaku
Nasongon patujolo ni jamita di minggutta sadarion, imanatar surat di Yohanes 12 ayat 12 sahatu 16 tajahama marsikat soring. Dibongoti Yesus huta Jerusalem. Dungi torang niari nai dibege halak natorop narotu pestai nanaing Roma Yesus tu Jerusalem. Dungi dapo Yesus mahalo desada, ima dihuduli hobar tunatar surat. Alaidang diatu sia kasisiana hiani, dupe marsangap Yesus asa dingok nasida. Naung marhahona tuibana do hape natar surati rodi pabahenan nasida tuibana ido sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Porsiautai songon na hina tidak kon nidongata saha porsiaon disadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai. Imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya todi parbadia adorang suhabubuan. Ido tuhata, natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Nama tetar pajal do ibana di hau pinarsilang. Natuat tubanua toru dung ditanom. Namula mangolu di ari patuluhon. Namanay tu surgo. Lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di todi parbadia jaladong sada huria na badia
Huria hatopan ni halak Kristen akan abadia. Dohot dihasesan ni dosa. Dohot dihatai namadok. Mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate. Dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Titing masa di Minggu Palmarum 20 Maret 2020 sada. Na perjolo tema minggu. Guarni mingguta saderion ima Minggu Palmarum marlop olop ala asini rohani debata. Na paduahon padidion nabadia. Di hari Minggu 10 sada April 2020 sada di permingguan pukul 10 manogot patupaun ni huriata do padidion nabadia tuak kanatoras nanang mabuan ianak konna tu padidion asaro marguru di hari Kamis 8 April 2020 sada pukul 10.04 wib di gerejaon huhut mabuan surat pengantar sian situa kelompok akte pemberkatan dohot akte lahir. Napa tuluhon nanaing marbagas titing perjolo naing majalo pasu-pasu perbagason ma Saud Leonardi nainggolan anak niamata Oscar nainggolan inata Nurli A Boruhutapea ruas ni HKBP Depok Sada kelompok Kapernaun dohot orwana Lisa Francisca Simanukalit, Boruniamata Anwar Simanukalit, Inata Merinda N. Borusitopul, Ruas Ni GKI Kuitang, Pamasu-masuon di hari Sabtu 10 April 2020 sada di HKBP Depok Sada. Napaopaton, Ruas Nataba, Mamukari Minggu Sadario 20 Maret 2020 sada, Gabe ruas ni HKBP Depok Sada ma keluarga ni amata Asyar Junarto Simangunsong inata Melpa Boruna Baban Nasida Rosian GKPI Patumbak Deli Serdang inganan Jalan Haji Rizin nomor 20 RT 0 Sada RW 11 Tugu Cemanggis Depok NIR 1810 sia Kapernaun Palimahon dana pensiun HKBP gerakan Rp1.000. Hobar tu titing di hari Minggu naung salpu kenup ruas boy pasahaton pelean na marahite poti pelean na rede di pitu joloni gereja aplikasi link KIRS code songon naung di parade ni pitu joloni gereja pasahaton marahite amata situa S Simorakir dohot amat tasitua B Lumban Gaul jala di wartahon marahite barita parhepengon di warta cetak. Napa onopon mamukari Minggu 4 April 2020 sada patupaon ni huriat tama tulu hali parmingguon ima na parjolo parmingguon manogot pukul pitu mar bahasa Indonesia napaduahon permingguon arian pukul 10 namar bahasa Batak napatuluhon permingguon botari pukul 10 walu mar bahasa Indonesia napa titing naso di jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di lembaran warta nani parade ni huriata dohot marhite WA grup di kelompok pertanyaan tabe songonima titing masa di huriata di bagasan mingguon saya di pasu-pasu Tuhan tamai tahu sangap di Goarna. Shalom.
jemaat Tuhan yang terkasih dalam Yesus Kristus, dalam rangka mendukung program HKBP, yaitu menuntaskan dana pensiun pada tahun ini, maka seluruh majelis dan jemaat HKBP Depok 1 turut mendoakan dan mendukung dana pensiun HKBP dengan gerakan Rp1.000, berpedoman kepada firman Tuhan di dalam Ibrani 13 ayat 7 yang berkata, ingatlah akan pemimpin-pemimpin kamu yang telah menyampaikan firman Allah kepada. Maka untuk itu kami ajak semua majelis dan semua jemaat turut serta ambil bagian dalam pekerjaan yang baik ini dengan memberikan persembahan, memberikan sumbangan gerakan Rp1.000 dengan cara yang pertama dapat ditransfer langsung, yaitu ke rekening dana pensiun HKBP. Nomor rekening boleh dilihat di warta jemaat HKBP. Yang kedua, yaitu melalui aplikasi di Link Aja yang sudah disediakan oleh gereja kita. Yang ketiga, dengan memasukkan persembahan Bapak Ibu Saudara ke kotak persembahan gerakan Rp1.000 untuk dana pensiun HKBP yang disediakan di pintu masuk gereja kita. Dan yang keempat, dengan memberikan setoran tunai kepada yang pertama Bapak Sintua SM Simorangkir dan Bapak Sintua B. Lumbanggal. Demikian kiranya segala hal yang kita lakukan itu menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan, berkat bagi HKBP. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Jemaat Tuhan kasih Kristus, mari kita awali pekerjaan yang baik ini dan kiranya itu menjadi berkat bagi HKBP. Dipersilakan.
di batana sumurung sian saluhu naroham. Imana mangaramoti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna. Dihamuna donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Bari tanauli nagabi hatan di bata di minggu tasadareo minggu palmarum, minggu marmare-mare. Laho majakon si paluai Yesus nang ro tu Jerusalem. Natar surat di buku Pesalmen bidu tolu puluh sada mamukame sian ayat walu saha tu ayat 10 tangi hok kamuma hatani debata. Sai marulupulup jalan marlas ni rohama aku bahin mida asin ni roham natinatakmu dangolhon namar binotoiho di akka hagugutan nito dikku jaladang di padapot ho aku tu tangan ni musuh di pajong jokhodo patu di halabason. Asima roham diahu ale Jahoban ay hagugutan doahu pola dulu tu mataku dibahin ni harsakun maras dorohaku doho dagikku ay nunga sudah ngulukku dibahin hamarasun sudah doho akatauku dibahin anggu-hangguk merus dogogokku dibahin dosa king jaladang mangalobe huli-hulikku. Jadi gabi parbilean doaku marado posudi akka alokku dohot khobar huddul jalatar songgot situ tudo akka dongakku magudang marsiding-siding bedo akka namarnida ahu di balian nunga tung lupa ahu sian rohan songon halak namate sobokon ngar-ngar na abolongan nama aku. Ay saya hubabigi-bigi do kusi-pusit ni torop halak. Habiara kumaliang say marluhu ti do nasida martutupi aku. Mabuos aku do dipikirin nasida. Alayang ko aku. Tuhodo aku marhaposan ale Jahobanikku do. Odo debatakku marguru tu tangammu do akka parsoryoki sai palua maau sia tangan ni akka musuku dohot sian akka na mangalutungi au iman sahana dihamuna donga saha porsiau di bagasan Yesus Kristus sudedo hita jolma namora na fokus dak danak saha tunama tua mengadupi meragam akka tekanan ragam ni akka hamaulon ragam ni akka penderitaan bahkan dak dana nagelengibe dak dana akka namar sikola pe tonggo mengadupi hamaulon tekanan-tekanan di bagasan nguluna ido molo taparrao dak danahi sahira na tertekado na sida apalagi di zaman na makin canggion dang tekanan alani si panganon alani akka sikola na favorit gabe boido na sida tertekan lihatlah anak siapa lihatlah kamu sekolah di sekian sekolah berlomba-lomba orang ke SMA 1 SMA 2 SMA Del SMA, sopo suruh SMA ini. Lihatlah anaknya itu. Alai, apakah itu sudah jaminan menjadi orang yang berhasil? Apakah itu sudah jaminan menjadi orang yang berbahagia? Apakah itu sudah jaminan menjadi orang yang sukses? Belum tentu. Lapatan namun ternyata mulai dana pe nunga adong tekana tunasida. Jala songonima taida di bukuta nabadiong.
Mengadopi parsorio parpesalmen pola 75 hari molo taida di buku tanah badio mengalami tekanan-tekanan narosian luar ni dirina. Sianakka musuna, sianakka nama kasukuhun, sianakka imana mengapian. Dia mengalami penderitaan itu sungguh luar biasa di dalam hidupnya. Jala memang mulut hidup dia maka donga sahapor sia di buku tanah badiope bangso Israel dong. Di sadok portibiong no belga mengadupi hamaulon, mengadupi tekanan sampai sekarang. Hampir 90% hamaulon penderitaan dibandingkan dengan bangsa yang lain. Anggo bangsa di Portibion hola 10% do mengadupi akahamon. Alai lebih kamu Yahudi. Sampai sekarang mereka itu adalah menghadapi tekanan mulai zaman perjanjian lama sampai perjanjian baru. Bahkan sampai sekarang banyak tekanan-tekanan. Hampir 90% dibandingkan dengan bangsa yang lain. Alida hamuma. Penderitaan hamolon tekanan yang mereka hadapi itu membuat mereka menjadi bangsa yang disegani. Menjadi bangsa na dihormati. Alani suatu ngarok kita termedele, suatu ngarok kita gabil hari, suatu ngarok kita natahuto mabiar, mau ngarok akate kanan, mau le baburu-buru hala, mau le paro-aro hala, mau le peadong, nama bejut rohata. Tetapi kita seperti bangsa Tuhan. Bangsa Israel semakin banyak tekanan, semakin bangsanya semakin kuat dan makin disegani. Terbukti do, idahamu na menguasai IT teknologi senareo 80% itu adalah orang Yahudi. Yang menguasai ekonomi juga, bisnis di dunia ini adalah mereka juga. Las komputer tai, las manang handphone tai, mereka adalah yang menciptakan mereka dari pikirannya. Alanido ternyata dari tekanan-tekanan itu, dari akan nama kesogoni, ancaman-ancaman itu ternyata membuat menjadi sebuah bangsa yang disegani. Ayar kore segani portiyo karabang sota. Alania ala dinina bubukan, iba puru-purum. Coba seandainya banyak tekanan terus datang dari luar, pasti mulai dari kecil sampai kuliah sampai besar, bainot tamam bagaimana menjadi anak yang tangguh. Alayala sonang do oldo murum 24 jam, bahkan orang mulai pagi 1 sore tong murum dawu hiyema, sehingga apa? Menjadi orang yang merasa tidak ada lagi ancaman, sehingga gabidina nabubukan ma tidak pernah lagi dangbe adong imana kengani karakter berjuang. Alai sahat sonari bere kaum mutu Israel. Dari umur kecil sampai berkamu tagit megeleng mek dopena, mereka sudah kutu buku. Mereka luar biasa karena sudah ditanamkan mulai dari rahim ibunya, sudah ditanamkan untuk menghadapi tekanan-tekanan, ancaman-ancaman, karena mereka menganggap di dunia ini pasti banyak ancaman. Ketika mereka keluar dari rahim ibunya, luar biasa si tirot tadi. Kalau seder no si tiro sekala Yahudi. Dia ala nasida mapersidak ko Jesus. Holanido, unang pola tiru hamui. Anggo nasing na tiru hamuma. Au tiru roi, anggo kalasing na alay nasasarei. So tungolo hita manirui nasasarei. Mereka yang menyalibkan Yesus. So tungolo hamutong. Gawi persidak ko kamu hapor siya muna. Holarala di jabatan. Ala ni pangkat, ala ni buru-buru, ala ni bawa. Jangan mau seperti yang satu itu harus dihindari. Ala ni makadonga sahapor siya. Di bagasa turbu tahun justru itu yang tabereng menarik ahanan hidop ni ima hata di debata. Asa songo padok si Jakobus doi mertua mahalak namanahat di hapor suon. Berbahagialah orang yang menghadapi di dalam penderitaan. Molo jamita minggu nasalpi nungata begi bahwa penderitaan itu adalah menjadi mutiara bagi orang yang percaya. Lausido naik udu tata di bagasa turbu tahun. Panidangiyon di parpesalmenon ala memang molotai dan nakigido imana pola do merus dagiku pola do sona lotok mataku ala ni hapor suhonon ala ni naro akka na mangadopi imana kay dia merasakan hati ni imana kaningani
acik ni tekanani. Ai mangiburu ma Raja Saul si matuaneng. Buasa mangiburu. Ala pangiburon iri hati, ala na binereng, ala ni pasu-pasu na jinalona siya debata. Sehingga ketika orang mangiburu, holan adong imana keng pangapianon siya dirita tuhala, ketika ada iri hati kecemburuan, pasti kita akan selalu menyalahkan dan selalu imana kagani mabain akan orang dengan. Ido na masa na niadupan ni para pesalmenom, jala ido imana may di ayat 10 sadai. Didok dia 10 sadai, ay nunga sudah gogokku di baik kamarason. Sudah do akatauku di baik anggu-hangguk. Merus do gogokku di baik dosaki, jala dang mangalobe holik. Dia maka dong saha porsiam, manin dohorna. Molo siya perdagingon, molo siya kadiyokku, danga dongbe, nunga lau mate na maang. Danga dombe na kemampuan, danga dombe tahan manang manabia, dang mungkin biau mangulu, dang mungkin betaralwau. Ay nunga disuruh rajai, Raja Saul mangalutungiau, nunga disuruh mangaliliau. Alay tengok ma, hata di bata, di Poda Tulu ayat 5. Masih menarik di Poda Tulu ayat 5. Asa imay do, marhapos tu Jehovah maho. Unang maho marpangusadean tu pikiram. Dia makadongan dia 15 pedidok di. Alay anggo aku tu hodo aku marhaposan ale Jehovah nikuro hodo debatakku. Odo na menarik modo di bagasang ulo ni naporsya. Dia mai ima holan marhaposan tu Jehovah dang marhaposan tu pikiran. Ay molo holan marhapo satu pikiran du hita. Holan marangasaho pikiran tado bui dulu hita na mangulun. Alay tati rumah para pesalmenon. Meletakkan dirinya dan dia percaya hanya kepada Tuhan. Alanya. Ay sudido na sana mangulun na di Portibion butuh perlindungan. Butuh kenyamanan. Butuh asa nyaman, asa terlindung. Itu baik di sudi negara, di sudi Portibiodo, bahkan negara tahun. Ketika bangsa ini membutuhkan perlindungan, didirikanlah Polri, didirikanlah TNI, didirikanlah Satpol PP, didirikan security. Apa tujuannya? Tujuannya supaya bangsa ini terlindung, terjaga. Sehingga didirikan ima akatentara. Didirikan ima asadong nyaman bangsaon. Bahkan anggaran pun besar-besar. Hampir tiap tahun penerimaan polisi, penerimaan tentara. Tujuannya apa? Suatu pikiranmu ngali kareju. Tujuannya supaya bangsa ini terlindung. Supaya bangsa ini nyaman. Asa unang adonggo akka musuh nala mangalotongi. Unang adong musuh lama bemerus. Unang adong musuh nala ima membunuh. Itu benar didirikan nih. Ternyata bangsa ini juga butuh perlindungan. Alai ido berengota siapa para pesalmi. Dang tu Portibion imana berlindung. Dan tu Portibion imana keng mendirikan kekuatan. Ido pena molo taida mengadopi si Golia imana mabahenonna mengadopi musuh na balkai membandingkan dengan senjata yang dipakai. Alai ala marhapo satu di bata di mana. Ala hola marpangusat dia tu di bata di mana. Hola diputar abalang nai di dalam nama Allah Bapa. Itor taida do. Ternyata senjata nuklir dunia ini dari Goliat dipatahkan oleh Tuhan, dipatahkan oleh nama Allah Bapa. Alai abalang namik meti. Iyo benedo si Paulus. Asa hola kata ni di batado. Nabui senjata mamorangi si bolisin. Dang boy nasing. Hola tang yang tadi hola kapor seto. Ternyata itu juga yang diperlihatkan nataida di bagasat turputau sebuah kesadaran nani dok di mana satu kolat tu di batado kita imana kengani mangalu-alu marhaposan berlindung unang adok kita tu Portibion.
So tung dihaposi hamu artamuna. So tung dihaposi hamu jabatamuna. So tung dihaposi hamu akainakum. So tung gabi dihaposi hamu keluargamu. Tetapi anggo hidup eta haposi. Boy hidup gabi hita marsahit. Alai molonunga tu di batahita marhaposan. Tung tabudu na mangulu. Tani mati. Hidup bena halak na marhaposat tu di batado. Patau dirina manada sakap ni di batang. Napadua ho dia makadonga saha porsiaw nanay dohon nitupuko molotei da muse di ayat sia satu ayat 10. Di ayat sia satu ayat 10 di pasahat para pesalmenido bahwa Daud menyerahkan dirinya dalam kuasa Tuhan. Asimaroham diau ale Jahoba ninna ibana. Ahado lapatan ni mana keng taidama penyerahan diri asimaroham. Songon Yohanes 10:2 itu nakengani. Hosianna. Pinasuma manaro di bagasan kore di bata. Hosianna asimaroham diau ale raja nami. Palua mahami. Itu juga ternyata dikatakan oleh Daud di bagasan muluna. Asimaroham. Penyerahan o manakeng taida. Di ternyata ido gabe mabeni mana. Keyakinan pos niroha. Penyambutan orang-orang banyak taidama na di Jerusalem nama dok Hosianna marmare-mare narona sida majalo Jesus naro marmare-mare sude na sida mangaleo mare-mare sude na sida majalo haroro ni Jesus dibuat do mare-mare dia makadongan lapatan na dang tangan kosong bangsoi manomunomu Jesusi. Lapatan las ido nang diibadatta, diparsabota, molo porsea hita di bata bahwa Tuhan juga menginginkan dari kita iman keng marmare-mare, mamare-mare mamang dotaminang. Songo parpesalmeni. Dipilih do dirina, dipilih do ngoluna. Dia tidak mau tangan kosong, marmare-mare, madok Hosianna, asimaroham diau. Bahwa kita juga diingatkan ibadah si kecil apapun itu bena molo dang nagabe butuh manang nagabe tadok rupani gulu tadi hepeng dewata gulu tadi hepeng gereja tidak, tetapi bukti salah satu adalah panomonomuon penyembahan ibadah itu ibadah si kecil apapun itu manang nahola pertanyaan pabor haton yanako pemarsikola bahkan nasungguh luar biasa. Modo di patupa di namarulaw nabadia namar sahid patupa pilihan itu sungguh luar biasa. Aliat tercarang do pehuwereng di papungu pilihan di namarulaw namar sahid. Sesungguhnya itu harus. Kenapa? Ternyata waktu dia sakit pun mampu menyerahkan seberapa pun itu. Ikut acara dui, ikut dono dui, nang pe ngarapan di namar sahid. Apa sahid posa? Aidang naya rupanya gulut dihepengi, bukan. Tetapi bahwa hatinya masih tergerak untuk totalitas hidupnya menyerahkan kepada Tuhan. Jadi biarung namarulun nabadi namar sahid, tong pasatamu pilihan muna. Mare-mare muna di bata. Ay mangulu manang mate pehita, napuna ni di bata. Naparpurima syatruputa. Di tema ni minggu tak marulupulup. Majalo asinirohani debata marulopolop ala asinirohani debata di minggu tapal marum on diajari mahita marulopolop i manakengani ala manada asinirohani debata nuaing disido hita bohado asa mampu hita marulopolop adong masada imap sada cerita sayembara menjadi raja. Jadi adong mas ada raja na nong matua. Jadi raja on di rohana ng matua biaw. To hu generasi homma tu generasi muda. Ujungnya di ibana ma tu bangsa nai. Asa mendaftar bimahamu law manggatiaw. Dan di pasai mana tu anakna, mana tu keturunan ala di pasai mana do tu bangsoi. Hola dua do syarat itu mana? Syarat na parjolo menjadi raja bagi bangsa ini hanya 5 tahun.
Syarat yang kedua, setelah 5 tahun, dia akan diasingkan. Dia akan dibuang ke satu pulau dari imana kani di balik ni hutaon. Holanda dua syarat itu di dok raja. Ale dia mau kadongan masai mol na mendaftar. Alania ala dihilala bahwa molunu saya nung 5 tahun i asingkan au dibuang au tu hutaan diberi bani hutaon HP dibawa nasida bahwa diberi bani hutai ima di si guk akka binatang-binatang buas guk akka hamaolo guk penderitaan isi maka hamateyam ma air ramaol ma lamen daftar aliadong ma sahalak alamat tahun ngapugusi ba mulai tubuh tak sonare so harap ini imatan na tabu di narohana idaftar ho ni mana madirina dung didaftar ho ni mana jadi mana gabi raja alai nung gabi jadi raja imana holan tahun pertama dope imana gabi raja dinikmati tabu alai ngalam mabiri mana 4 tahun nai nama dung tahun kedua muse 3 tahun nai nama lem tahu to lem mabir balam masa imanan di tahun ketiga alani arsana alani memikiri gabe siturukma gabe matema ibana dak sahat dobe 5 tahun gabe raja mate holanalaya memikiri penderitaan memikiri hamatian 3 tahun naik di juluna baru orang memuse sada napos oi mak daftar homa diri IBP selalak bomali-palip di ngulun daftar di mana ma jadi mana gabe raja dinikmati mana waktu songur raja tabung sampai 5 tahun dinikmati mana di bapusi mana ma bangga palana 5 tahun adok kata honon tabung di nama ngului ini bana alai di tahun kelima itor dibuang mana terbigima nunga dialang harimau amatai terpai mama musedang arong benaulu raja alai arong masada ruasni huria bah udah taruh mata yau pengajar kuramatong ini pengajar kuramatong Allah mengajar kuri mana itor edenion ede marhaposa tu jahuba mau setor diu imana me itor mulu mengajar kurpio tor semangat do mulu ngai apala dingu imana ede marhaposa tu jahuba mau ujungnya daftar di mana ma jadi memana gabi raja di tahun pertama Bama raja dia memiliki kuasa memiliki kehebatan itu rusuri mana ma semua prajurit masuk ke hutan sana memindahkan semua binatang-binatang buas tori babida sudi palau sudi dangarong be binatang buas di tahun kedua semua arsitek dan juru bangunan dibangun di pulau itu bangunan yang hebat-hebat di tahun ketiga semua peralatan dan pasar-pasar dibangun di daerah itu di tahun keempat semua orang ditempatkan untuk bekerja dan tenaga kerja di tempat. Di tahun kelima, dia sudah siap dibuang dan dia merasa aku senang dibuang ke pulau itu. Lapatanna tergantung tu hita do menyimak. Na kayu na tolu na tela kay bohado na sida menghadapi hama oloni pendeta kematian itu, tekanan itu ternyata bisa itu seperti kita. Molo marhapo satu dirita-rita dapat puas maro nafsu. Stokid dui molo hola marhapo satu pertibio do hita imana ki marsahi ma depresi ma alai molo marhapo satu di bataro hita kita akan memiliki rencana yang indah kita akan memiliki bukan mati di dalam tekanan tetapi hidup tirulah Daud hidupnya 90% tekanan terus tekanan tetapi dia menjadi raja yang hebat karena kesempatan tekanan itu membuatnya membuka cakrawalnya membuat program makin baik bukan untuk membunuh orang sonido nak kita jangan ada pikirkan membunuh melawan musuh alai pakai mak molo di musuh halako molo musuh pertibioko kesempatanlah itu membuat anak kita menjadi orang yang kuat menjadi orang yang hebat lausido di minggu palmaromon asa mare mahita ta jakko ma Jesus ta ajari ma nakotai mare mangaleo memima imirakengani mangadopi marhaposan tu di bata laus ido molo pinakengani maaf dia makadongan amang dataminang molo di tabigi pinakeng wartai adong gerakan 1.000 rupiah
Ya, ling barko nai babudo tu si lapatana dia makadongan. Nielek ma do juga sa kapor syaon. Ay akan apa di tanah pensiun. Asiroh ay molot ori tutuk doi. Bangirido barapani bah hacik maningo ma dia makadongan. Tumpek do molo lapatan na angkau do honok kudo nasa napatupau tu karajon di bata tu sopala sona hita male do mabiar lausido nang di parsita uluan ni huriata pimpinan ni huriata unang sape ditutu OJK ima dana pensiun so tung somangan akan pensiun so asiroha nang songoni ma do honokku jangan kita malu meida do memang kita HKBP di Indonesia tetapi jangan pernah malu seperti bangsa Israel tidak pernah malu tetapi dia membuka indah kami. Dapola na pililau kita. Iko berani di mandohi. Om mahita. Dosa siapa itu bukan. Jangan tidak itu yang kita katakan bukan. Alai dohonot tama. Bergumulat tom. Songon raja dauk mahita. Marhapo satu Jehovah. Berapapun itu mare-mare. Itu Allah menjadi berkat Tuhan. Akan semakin luar biasa mengalir. Dan gabi marpugus kita. Dan gabi mamorah kita. Hidup benda filosofita. Bersyukurlah kepada Tuhan. Marulupulu maho di bagasan ulu. Marhapo satu jauh dungi pasaton di batama. Hobartu sakapna. Amin. Martang yang mahitap. Mauliate mariho ale Tuhan di bata di pakulingi ho hami marhiti hatam nabadiyeng. Asa marulupulu mahami Tuhan holan asini roham. Mengadupi akahamaulo na hodupi hami. Alai ikut gabi idu babek kami Tuhan. Lampir maha porsion nami. Lampir manang todi nami, lampir manang ngudu nami, lako mangadupi akka nama sa tarlumobi ma adi akka yanakon nami. Di tonga-tonga ni akka kecanggihan o Tuhan, asa gabi tariri akka anak idi pata, asa buhay na sida Tuhan, mangadupi di zaman na si makin canggih o Tuhan, lamampu na sida songor Raja David. Ima orang mangasahu guarmu nabadiyeng. Gabi buhay Tuhan dapo na hamonangan. Boy Tuhan dapo na ima akalas ni roha. Dan sian alani gugu ni hadirion na. Alay holan alani hapor siyaw do Tuhan. Molo sa kadirion nami Tuhan juk do hami tahuton. Juk do hami mabiyar Tuhan. Alani kiadan nami. Alan sian ekonomi nami. Nang sian hamit meton nami. Alay hatam na badiyay do Tuhan. Songon nama satu bangso na pinili mi. Nang pemet-met na sida. Alay ala tong di bagasan para situtuon mangutok ko balgado na sida Tuhan gabi dihormati disegani jala gabi tudu-tudu saat tutik ke Tuhan marhite Yesus Kristus do ima raja di Portibion raja haluam atau ngale Tuhan di minggu nami minggu palmarumon di minggu mare-mareon nama nomu-nomu oh mahami Tuhan nama dok Hosianna nama dog asi maroham dihami palu amaham Tuhan sianaka hagugutan. Ale Tuhan de bata songonima nang disakap ni huriam di pakoba Sion marhiti padidion nabadia di minggu 10 sada April pasu-pasu me Tuhan de bata. Nang songon disakap ni ruas ni huriam nang mardonga saripe Saud Leonardo Nenggolan do Lisa Francisca si Manuk Kalit pasu-pasu masakap na sida Tuhan di hari Sabtu 10 April 2021 di Huriamon. Nang songoni Tuhan ruas ni Huriam ne baru amanami amang aje si mangucong inang boru na baban. Pasu-pasu ma Tuhan na sida di tonga-tonga ni Huriamon gabi ruas na burjum. Songoni mali Tuhan marita ka pelayanan nang songoni Tuhan siap pusat sa tu Huriamon pasu-pasu ma Tuhan hobar tu sakam nandia kapakoba Sion, Dewan Marturia, Dewan Koinonia, Diakonia, pasu-pasu mali Tuhan dewata. Nang Tuhan ditangyang nami, bonon nami do Tuhan, apala di bagasat tikyon, imana tongon di bagasan parsahiton, amanami amang situa je pasaribu, Panjaitan, Mesian, A Simajuntak, Nyonya Tambunan Boru Sipahutar, Anastasius Simamora, Bonaya Moses Sinaga, Hans Peran Kinenggulan, Nursinta Raja Guguk Rotua Upusunggu Nyonya Lementuruan Bornenggolan Megarosa Boru Sianturi ape homa Tuhan tangan muda badi mama masuk akaros ni udami homa Tuhan malik gugune baru dohot hamalumon nang Tuhan di namar ulang tahun ruas ni huriam
ulang tahun pernikahan, do ulang tahun kelahiran di bagasa minggu, pasupahan sumana sida salu 6. Nang Tuhan masuk mahami di bagasa minggu pasion. Minggu namar ningok mahami Tuhan. Di pertengahan na kau nami mamuka ari Selasa sa tuari Kamis. Ima namar ningok mahami fiala do rosa Tuhan. Marningot panonomi asa salu nahami Tuhan. Marnida hina argani panonomi Tuhan lau manubut sami. Salu na mahami Tuhan madohoti pertanyaan pasioni. Sahat tujuh agung. Sahat nang tupas ka Tuhan. Yutok kami Tuhan perdana nami ali Tuhan Yesus Kristus laho paluaho kami. Nang ali Tuhan bangso nami oppe bono nami do di bagasa tayang nami pasu-pasu ma Tuhan bangso nami muamukka suri akarakat suri akagama nang kapamareta nami na mangula itonga-tonga ni negara nami Tuhan nang portibi oppe Tuhan di bagasa dami na sumurung tarlumobi ma mangadopi kopi sapulusion na terteka kami Tuhan dia ka ekonomi dia ka nang aka padapotan na berkurang ali Tuhan alai porsiedo kami nampe songoni Tuhan hinabalga ni tekanan ni kopi 10 siaun dusa dok portibio nang dusa dok bangso nami alai porsiedo kami Tuhan marhapo satu horo kami di leokodo halua nunga mardala be Tuhan piga-piga vaksin alai naing masalu nakaros ni urap sudi bangso nami ima asa madohoti paksini Tuhan songodalan nami Tuhan majalo hamalu modoha gugun lao mangalo tekanan-tekanan ni kopi 10 siaun porsiedo kami ali Tuhan asa lam tarida magugu do khasami Tuhan marihitei ali Tuhan Yesus Kristus nang dia pakobas ni huriam nang Tuhan taruli kami nung alam masiholbe akaros ni huriam Tuhan marminggu atau ngali Tuhan totong ma leonomu Tuhan akka pasu-pasumi menjaga kesehatan nang songoni Tuhan menjaga protokol kesehatan ganuk bang ruas monale Tuhan di bagasan sihol ni roha hutma menjagahon hayason nang menjagahon protokol kesehatan nasida songon akka na hinokko muhami Tuhan atau ngari Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami dia kadusa do dia kapabenan nami namaralo Tuhan tuhatam do tupati imi Tuhan salu na urasi hami seni asa bedia hami dia dopam jalo ma Tuhan tayang ilik nami saya sao masakap do lo muniroham amen tapasa ma piliata huhut ma maridihita Tujuh
Tatangi ako mapilian na tapapungong martangi ang mahita. Ali di bata amanami na di banogijang. Hodo harwan ni salukut silekuleho na ringgan do naso libaso na muliutus. Upasata masian nasa nani liomitu kami pilihan nami tuho. Sejano megabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu medaramuti asa upasya kami pilihanong. Pati pula jomu tonga-tonga ni kuriam do di portibion. Bukai maruhanami mar hite-hite to dim. Asal tadami gudang ni selihol-lihol mitu kami. Asalam gigir hama dok molian itu hong. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamin na di banagijang, say pinarbadia magwarm, say Roma harajom, say sao malomo ni roham di bato sa di banagijang, leho matu kami sa dihong siapari, si samadu sanami songopane sanami, didu sa nungan nama dusa tu kami, unak kami tegitu pangucunan, palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rokana midau. Di dopako Tuhan di batama buhina tuho jala di pasar kom madamena tuto di munabi. Selamat hari Minggu Mari kita salutna. Tuhan Yesus memberkati.